Va otro enorme. Ya está. Ya está. Asa. Las de la boca cerrada molan más. Además así, porfa. Uno más duradero. Bueno, voy a comer. Después de comer hago otro directo. Os lo prometo. Os quiero. Si ves esto tu padre... Si ves esto tus padres, ¿te imaginas? Sí, me los tiro con ellos. Los borreo, o sea, les da igual. Tienes un don. Después a otro directo, cariño. Haz 5 más, porfa. Que me tengo que ir, de verdad. Uno. Dos. Tres. Toma. 4. Y 5. Ahí tienes. Pienso en ti como tú piensas en él. Me dieron conmigo como no me